Pini matijong ni Phaikri CR ni Amren constituency ka parlo Charchim Prisek Arongpen. Kachikoy not alang roy mate Kokasarpo picnic spot along Moregaon district pen nang kijui kebang hum thom ultrabus ihu babang habit pasuicho. Ferangke atum pen ka humri dam hod nang kapachini donatengke Moregaon district pen kebang hum thom abasta school pen sinang kijui kebang pasi birta longdon. Labang sobas hum thom Moregaon district anat pen bang bomsi Kokasarpo picnic spot entry gate along malom sopor ticket ki humji aphan pasang koklo. Bangso malom sopor kapasang ahut ihum abasabang neutral ke dokogajok koson pelone abasabang amethang cheloplotsi habirajo suichoklo. Bangso ki suichokalong bangkre phobag duatum ke arenga hu solo lapen baskate barabang ke penangan arenga hu solo pusi pachini. Ya kaya nilitum la so nona dim bang la Kokasarpo picnic spot dim lo amar alang litum la kokalong ansi ke bang masih ladak Moregaon pensi ke bang amala tum school pensi ke bang amar master tum kado ke bang sumar pensi ke bang latum amar hum thom latum ke bang amalai hum bang ke ladak tiket counter and bom pensi amethang dampiu amar get atong pondak lo labang so gari ke chongkoi hut kumane aring hu ke so hi tan rak la son doloma la son bang la an us itame pu asap apu rop ak ik la son pote dolo Biota ke tok boma pora hut an ke ki thike jang ke abelang. Jiri kindeng pen samsing engti Karbiang long live.